Kënë ee piööc de thuɔŋjäŋ, ku piööc de thuɔŋjäŋ aye jɔɔk në cïït ke yen ke thuɔŋjäŋ gät piny. Ke yen në kë thiɔ̈k kënë yic, ke ka buk jɔɔk në cïït ke thuɔŋjäŋ. Cïït ke thuɔŋjäŋ acï ke tek yic ŋuan, anɔŋ cïït dït, ku cïït thii, ku cïït yäu, ka wën yäu, nɔŋ të wël wën ye kek cɔɔl këdä lëu ba piŋ kë yäu, ku anɔŋ cïït dheu, ke wën aa cɔl ke röör ë tɔ nhial. Kek aye ŋuan aya, ku wɔ bï lɔ thïn, buk kek piŋ, ye ku ka dheu abuk ke ja bɛ piŋ, ka yäu abuk ke piŋ. Ku në kë thiɔ̈k kënë yic, ka buk jɔɔk ka wën ke ye cïït, ba ke tïŋ yïk hurup kadï. Aye jɔɔk a, e, i, o, u, wa, ya, va, fa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja, ɛ, ɔ. Abuk bɛ dhuɔ̈k piny pei. A, e, i, o, u, wa, ya, va, fa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja, ɛ, ɔ. Na kuen ke ke ca ke röt thiëëc, ke lueel, a, e, i, o, u, wa, ya, va, fa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja, ɛ, ɔ. Ka ye bɛ ket ya ke ye dït. A, e, i, o, u, wa, ya, va, fa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja, ɛ, ɔ. Yïn bï jäl lɔ tueŋ, ba cïït thii ke ye cïït ke thuɔŋjäŋ, aba ke ja bɛ yök episode 2. Ku luɔi subscribe to this channel, ku lɔɔr YouTube channel yen ye David Kobe Multimedia, ku lɔɔr Facebook page yen ye the same David Kobe Multimedia, ku yïn bï ka cït kakä aba kek yök, ku nyuɔɔc wën kɔc thii kɔ̈k, ku ba kek piɔ̈ɔ̈c. Kënë ee piööc de thuɔŋjäŋ, ku piööc de thuɔŋjäŋ.